beth yw lwfans gyfalwyr? Arian i bobl sy'n rhoi gofal i berson anabl neu rhywun sydd angen cefnogaeth am o leiaf 35 awr yr wythnos yw lwfans gyfalwyr. Dyma'r prif fuddal ar gyfer gofalwyr a Llywodraeth y Deyrnas Unedig sy'n penderfynu ar y swm bob blwyddyn. Gweler y blwch disgrifio isod ar gyfer gwybodaeth am swm y lwfans gyfalwyr eleni. Felly, pwy sy'n gallu cael lwfans gyfalwyr? Nid yw pob gofalwr yn gallu cael lwfans gyfalwyr. Efallai y gallwch chi gael lwfans gyfalwyr os ydych chi'n gofalu am rywun sy'n cael buddaliadau arbennig i'r anabl. Os ydych chi'n gofalu am y person hwnnw am o leiaf 35 awr yr wythnos. Os ydych chi'n 16 mlwydd oed neu dros hynny. Os nad ydych chi mewn addysg llawn amser. Os nad ydych chi'n ennill mwy na swm penodol yr wythnos. Ac os ydych chi'n byw yn y Deyrnas Unedig ac rydych wedi bod yn y Deyrnas Unedig am amser neilltuol. Beth am i ni fynd drwy'r wybodaeth hon eto, ond mewn fwy o fanylder? Dwedon ni bod rhaid eich bod chi'n gofalu am rywun sy'n cael buddaliadau arbennig i'r anabl mwyn cael y lwfans gofalwyr. 1. Lwfans byw i'r anabl ar raddfa ganolig neu raddfa uwch ar gyfer gofal personol. Mae person yn cael gofal personol pan fydd angen help arno a phethau fel ymolchi, gwisgo amdano, bwyta, mynd i'r tŷ bach a'i ddefnyddio a siarad am ei anghenion. 2. Taliad annibyniaeth personol o elfen bywyd bob dydd. 3. Lwfans gweini neu lwfans gweini cyson yn ôl cyfradd sylfaenol diwrnod llawn sy'n cael ei dalu. 4. Taliad annibyniaeth y lluoedd arfog. Os nad yw'r person rydych chi'n gofalu amdano yn cael un o'r buddaliadau hyn yn barod, efallai y gallen nhw wneud cais am un ohonyn nhw. Am fwy wybodaeth am hyn, ewch i'n gwefan. Mae'r ddolen yn y bwlch disgrifio, neu ffoniwch ni ar y rif isod. Dwedon ni bod rhaid i chi roi o leiaf 35 awr yr wythnos o ofal i un person bob wythnos. Gall hyn fod yn unrhyw amser o'r dydd neu'r nos. Gallai'r 35 awr gael ei dreulio yn helpu'r person gyda gofal personol yn gwneud pethau fel coginio a glanhau neu'n gwneud pethau iddyn nhw, hyd yn oed pan dydych chi ddim gyda nhw. Chewch chi ddim adio'r amser rydych chi'n ei dreulio yn gofalu am wahanol bobl. Os ydych chi'n gofalu am fwy nag un person, mae'n rhaid i chi ddewis am ofal pa berson rydych chi'n gwneud cais am lwfans gyfalwyr. Os ydych chi a pherson arall ill dau yn rhoi 35 awr o ofal yr un i'r un person, dim ond un ohonoch chi all wneud cais am lwfans gyfalwyr. Dylai'r gofalwr arall fynd i gael cyngor ynghylch pa fuddaliadau eraill y gallen nhw eu cael. Efallai y gallen nhw cael credit gofalwr. Os ydych chi'n gofalu am berson sydd hefyd yn rhoi gofal i rywun, gall y ddau ohonoch chi gael lwfans gyfalwyr. Gall y ddau ohonoch chi gael lwfans gyfalwyr hyd yn oed os ydych chi'n gofalu am eich gilydd. Nesaf, dwedon ni bod rhaid i chi fod yn 16 mlwydd oed neu dros hynny. Gallwch chi wneud cais am lwfans gyfalwyr hyd at 3 mis cyn i chi droi'n 16 oed. Ond chewch chi ddim o daliad y lwfans gyfalwyr tan y diwrnod y byddwch chi'n 16 oed. Dywedon ni wedyn, chewch chi ddim bod mewn addysg llawn amser. Rydych chi mewn addysg llawn amser os yw'r lle rydych chi'n astudio yn dweud eich bod eich cwrs chi'n llawn amser ac os oes rhaid i chi wneud o leiaf 21 awr o astudiaeth yr wythnos. Fyddwch chi ddim yn gallu cael lwfans gyfalwyr nes eich bod wedi gorffen eich cwrs chi. Ar ôl hynny, gwnaethom drafod eich enillion. Felly, os ydych chi'n gweithio, allwch chi ddim gael lwfans gyfalwyr os ydych chi'n ennill mwy na swm penodol yr wythnos.
Mae hyn yn cynnwys yr arian sydd gennych yn weddill ar ôl i chi dalu treth incwm, yswiriant gwladol, hanner cyfraniad mewn i'ch pensiwn chi, treuliau busnes os ydych chi'n hunan gyflogedig, rhywun i roi gofal am y person rydych chi'n gofalu amdano fel arfer tra ydych chi'n gweithio, rhywun i roi gofal i blentyn dan 16 cyn belled y bod y person hwnnw ddim yn deulu. Os ydych chi'n ennill gwahanol faint o arian bob wythnos, neu os ydych chi'n hunan gyflogedig, caiff y swm o arian rydych chi'n ennill dros amser arbennig ei ystyried. Os ydych chi'n cael eich talu o bensiwn gwaith preifat neu bensiwn personol, gallwch chi gael lwfans gofalwyr o hyd. Nid yw hyn yr un fath os ydych chi'n cael pensiwn y wladwriaeth. Os ydych chi'n ennill arian ac yn talu treth, dylech chi ddweud wrth y swyddfa dreth os ydych chi'n cael lwfans gyfalwyr. Efallai y bydd rhaid i chi dalu treth ar eich lwfans gyfalwyr chi. Mae manylion y swyddfa dreth yn y blwch disgrifio. Yn olaf, dywedon ni bod rhaid eich bod chi'n byw yn y Deyrnas Unedig a'ch bod wedi aros yn y Deyrnas Unedig am amser neilltuol. Mae'n rhaid eich bod chi wedi bod ym Mhrydain Fawr neu Ogledd Iwerddon am o leiaf 2 flynedd allan o'r 3 blynedd diwethaf. Ac mae'n rhaid eich bod chi'n byw yn y Deyrnas Unedig, Ynysoedd y Sianel, Gweriniaeth Iwerddon neu Ynys Manaw fel arfer. Mae gwahanol reolau ar gyfer ffoaduriaid a'i teuluoedd nhw o wahanol fannau. Ffoadur yw person sydd wedi orfodi i adael y wlad ble cafodd ei eni, gan nad yw hi'n ddiogel. Os ydych chi'n ffoadur, gallwch chi gael gyngor am hyn o'r ganolfan AIRE. Eto, mae ei manylion nhw ar gael yn y blwch disgrifio isod. Fel arfer, ni allwch chi gael lwfans gyfalwyr os oes cyfyngiadau ar fenfidwyr arnoch chi. Mewn fido yw pan fydd person yn dewis byw mewn gwlad arall. Reolau i bobl sydd wedi dewis byw mewn gwlad arall yw cyfyngiadau ar fenfidwyr. Enghraifft, does gennych chi ddim hawl i gael rhai buddsoddiadau. Gall gwneud cais am lwfans gyfalwyr effeithio ar eich hawl chi i aros yn y Deyrnas Unedig. Efallai y gallwch chi gael cyngor am ddim ynglŷn â hyn o'ch canolfan gyfraith lleol chi. Gwelwch isod am fwy o fanylion. Diolch i chi am wylio'r clip hwn. Os hoffech ragor wybodaeth am lwfans gyfalwyr a buddsoddiadau eraill, gwiliwch y clip cysylltiedig yma ar y sgrin. A pheidiwch ag anghofio hoffi'r fideo hwn ac i danysgrifo i'n sianel.